Kua chi cha i pha het tho a ra che de che le. A we pha da chu de pha pha ra. Pha da chu pha cha kho pha wo wai ko me ba. America pha. Pha a we he pha a ra de no le ma. Chi no i nu pha nu. Chi nu ba pha a de lu i ko i do khe tha nya. Ta ba mu o ya i nu ba pha a de lu. Pha na na nu ba na ke le da ba mu tho na. Pha. A he a ra de no le ma. A we a de pha ra the le de ba a pho ko chai de la. Da yi ba le yi hi la khi ne le yi tu la ne o de a le pha da ne o de na. A we yi du a de he tha the le de ba ma. He du ka da le a we. Ko la we ke he pha ra ke ko the le ma. A nu da pa dwe ba ne la, lu na dwe ba ne la ba, lu he chi no chi cha le, ye le, le ye hi me nya ye. A nu mu a mi mi. De lu da nu mu thi le ba. Se la de lu da nu mu thi le ba, the pha nu mu nu.